Saya akan mengasih tahu bunyi. Guys, saya akan mengasih tahu bunyi mobil apa dalam bentuk mainan ini. Bentuk mainan yang kayak gini. Ini adalah bentuk mainan Cars. Jadi, ini Cars nomor 29 295 95 asli nomornya. Oke, gimana bunyi starternya? Kita dengar. Oke, ini kan. Sini kita bunyikan. Ini dia mainan dalam mainan mobil. Ini nanti kayak ada bunyi-bunyi. Mau dengar kayak mana contoh? Ah, kayak gitu bunyinya. Kalau mau starter biasa kayak gini. Kayak gitu bunyi starter dalam bentuk mainan. Oke guys, sebelum saya lanjutkan bunyi yang lain, jangan lupa untuk klik like ya, komen, subscribe ke channel ini. Terima kasih Anda telah menonton. Oke, ini kita mulai lagi. Kita mulai ya guys, lagi bunyinya. Oke, ini dalam bentuk ini ya. Guna. Oke guys, sekian aja untuk videonya. Jangan lupa Anda klik like, oke. Komen, subscribe bagi kalian yang mau beli, banyak dijual di pasar-pasaran, di sekolah-sekolah masih ada ini. Dulu sempat saya beli berapa nih lah, 3.000 doang. Oke guys, terima kasih.